Tua, ho hi. Prasad sala kha, hapta masa prasad, hapta, akit na di pa, hapta prasad, prasad sala kha di ya. Ala hung lhung di pa hi, prasad sala kha kana koi koi jeng. Tua bou chu katai prasad ba lut kha sa. Sa le kha la prasad ba lut kha jong, sa jeng ti vin na, Pathen in panpi un tin. Sei doh jouse hi. Pathen in panpi u hen lang, ama lunglhaina dinga in sei doh din Pathen in panpi u hen tin. Pan ngal leu hen. Iti prasad bou kha lut kha hung lut di hi vin na. Na so hin chai tauvin, Pathen lungset in. Shavuot kut chu ihin dalha tauvin. Shavuot kut na Torah in kisan uvin, nom in, nom tah in, jan khoa kei in Torah hin jil uvin na. Shavuot kut pa, Shavuot kut, a chu, tun Pathen lungset in Beha'alotcha, chi ding, lut ding in hung um tauvin. Ipi mu vam tia le Beha'alotcha. Hung lut uva hi a le. Sita. Khat jo, khoma jo, kimang hi. פרשה ga ve leu hen. וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואמרת אליו, בהעלותך אל הנרות אל מול פני המנורה, יאירו שבעת הנרות. Et ma bang uva chu, Aharon thempu koma chu, Moshe Rabbeinu hin thu apeh a, Hashem in thu apeh a, ipi asei em tia le. Ha? בהעלותך אל הנרות, kaltou in ti chu ner khat, candle vah dinga chu. Candle vah dinga chun kaltou in lang, temple a menorah vah dinga chun kaltou in lang. יאירו שבעת נרות, so ten tah le, candle sagi cheh deh in ti chu. ויעש כן אהרון אל מול פני המנורה, על הנרותיה כאשר ציווה השם אל משה. Ya chu Moshe, ipi asei em tia le. Ya chu Aharon thempu in ipi abol e, sei banga chu, khat chunga chun maiya chun hiche, menorah maiya chun ading doh in ahal tai ati chu. Kum masa a, lai muna hidush kana sut khat in sei in kating hileng. Ipi ham tia le, ibola Aharon thempu khel khel chu. Ibola Aharon thempu khel khel chu, hiche candle, hiche menorah deh dinga mitzvah pa chu, toda rabba, mitzvah pa chu hung chang kha khel khel hi dem. Midang a chang thei, Moshe Rabbeinu chansah thei, midang chansah thei, na le. Rav David Yosef in Aharon chungchang thu a ipi asei em. Kapa min kasei, kapa in tin asei ti, Rav David Yosef chun. Aharon chungchang thu a Torah sunga ipi kimu em tia le. Aharon chu אוהב שלום ורודף שלום kiti chu. אוהב שלום in ti teng tah le chamna ngailu na. Galhai le le a mi akina jouse asuhto khat koma. Tah loi ni akina a hi a le khat koma as na loi pa na kina avi pa chu lunggel ti jo hi chu ti le. Akhat langa pa koma kache ding hi ti jo hi chu. Hung kisuhto ji hon ta na le. Eta chu khat khat suhto ji hi ti chu. בסדר, מצוין, akihethem tai. Aharon thempu a kona chu. Chamna אוהב שלום ngailut ding, ngailut ding, chamna ngailut ding pa chu kimu tai. אוהב שלום ti jo jo chu ipi asei, רודף שלום ti kit ta chu. Rav Ovadia Yosef in question ta ipi asei. רודף שלום ti chu ipi asei na hi. Chamna a kona jam ding ahi tina ahi ti chu. Oho. Chamna jong del ding, jam jong jam ding, ipi asei na hi tam akiman to tapoi ati chu. Na le, ipi sei thei diu tam le. Rav Ovadia. Ha? רודף ti chu del jong iti thei u chang Rav Ovadia Yosef in alang khat langa jo ala ani na רודף שלום ti chu chamna a kon jam ding ahi ti. Ahile Rav Ovadia Yosef in ipi asei. Chamna a kona jam ding ti chu ipi asei nam ti ahile het ding chu he khat teng tah le. Chamna del phat um in, chamna a kona jam phat um e ti chu. Na, chamna a kona, chamna del phat um a, chamna a kona jam phat um e ti chu. Phat jouse a chamna i del jeng a hi ahile, i het ma bang uva. Loi te hon. He khat in ipi asei uvem ti ahile. Milim semthu, David lengpa khang jeng a jong. Ipu pa, David lengpa khang te. Masang lai phat ho a jong, chamna um phat phat a hi ahile, gal asat leu ajo. Milim semthu ho na, hi jong leu, gal asat leu, chamna um phat le, kilungtuna um phat le ajo. Hia chu i lah uva, halakha toh kitoh lou ta jeng jong le, i lung kitoh phat uva, i che phat uva hi ahile, apha jo e, apha jo e tia, ti lampang a min ana ha sei chu. Ana i het diu chu halakha toh chamna hung hi teng tah le, tabang chamna kisei am ti ahile, halakha toh kitoh chamna hi ngai e ti chu. Halakha toh kitoh lou chamna hung hi teng tah le, hiche chamna a kona jam ngai e ti chu. A proof a kona kimu e. Noah khang a jong, na le, Noah khang ti sa kha. Noah khang jou jou va, tua, ipi ta, Babel insang, na le. Hiche an sah uva jong chu kilungto tah a sah to peu chu. Chamna hi chu na, Hashem in lolhing sah tah tah uva. Ahile ipi ti ahi, hiche a kona chu Pathen in apao jouse an the gal peh a. Noi lang peh gei a, ti sei ding ham, Pathen in apao an the gal peh a kona thil chi a thil sem ban u chal thei talou. Na le, hiti chu hung suhdoh da chu ahin, hiche a kona chu mudoh thei ahi. Chamna del phat um a, ahinla chamna a kona jam phat um ahi chu. Hiche pa a proof chu Meforash a kimu, Shemot bu a ipi asei. Thilse ding hung hi teng tah le, chamna a konin jam in ti hi chu. Shemot bu a, Torah a kicheh tah a kimu thei ahi ti hi chu. Nga chu halakha le Torah le halakha toh kitoh lou a hung che teng tah le, nasatah a jam ngai ahi ti hi chu masanga, ipi, Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher hakol neh b'Torah. Amen. Masanga chu ipi ana ti em. Holocaust ana kipat masanga chu. Khatvei, Gadol Hador khat, Gadol Israel khat koma hi, amin ga hai ta. Rav lentah khat chu. Amin chu ga hai meu tutu. Ipi ti tai, Reformist ho hi kache uva chu. Reformist ho hi kache uva. Harav, ka lekha sut na hi. Ka lekha sut kati. Siddur bu a kona hi thuchang tampi tah kadeilou um in ladoh u hite, ati hi chu. Nei ladoh pi teitei ati. Ala nom talou. Achudang, thil dang dang halakha jong eiho Judaism sung mong mong a hi, halakha tampi tah semphat dia um e ti, ati chu. Hichu hi isemphat lou ahi a le, iboi tei ding lou ahi ti chu. Hiche pa hi semphat teitei tia hi thu aga sei chu Rav pa koma hi. Reformist ho hi, na le, Rav pan pi doh ai, pi doh ai. Katai, chuchu hile ka nga neh di tam di ta hi la ti, ati chu. Tia lungdong, ipi sei kisai hi diu ati. Ahi chu toh chun nga toh chun ipi kisai matna um am ti, ati chu. Rav pan asei a. Na het thim poi kasei hi. Leviathan hung teng tah le, Leviathan, Messiah hung teng tah le, Leviathan in kitha diu ahin. Chuteng le chun, nangho Reformist ho in, hiche, ipi asei ai. Nangho Reformist ho in, ta hi na lampiu na khel u hi kei tuin kha ka nop lou hi ati chu na le. Na ka nop lou jeh a chu nangho Judaism Christianity ka lut diu tai tia nei gih u ahin, agih u chu na le. Chi choi nei khel pi nge nge lou va hi a le Christianity ka lut diu tai tiu chu Reformist ho chun. Tuni nikho nangho in hiche Christianity na ka kilut doh uva hi a le nangho nga chan, nga na neh diu na chan diu pa kei ka chan di tai a chu ka neh ding ka tam di tai ati chu. Thim am chi dan chu. Ya chu. Hiti chun asol doh tai ati chu. Kichamna ding thu a thil imeu si chu kilhamla thei lou chu. Holocaust hung kipat di kona ipi ti ang. Am Israel te, Am Israel kisei khel te. Khat Europe a na um Juda mi ho chu ipi ana bol uve, atampi tah hin. Thilse, Reformist movement hi ana pat uva ta chu. Rav Avigdor Miller in ipi asei. Insung a Reformist khat beh umlouna mun um tapoi ati chu. Hung boi ta. Chuphat na Reformist movement hon ipi ana bol uve, Shulchan Aruch thah ana sut na ta chu. Rav Shlomo Wolbe in ipi asei. Shulchan Aruch thah na kisut u na, Pathen na chung uva Shulchan Aruch nan sut khum diu ahi ati ta chu. Hiche a kona chu gal, chupang, thina Shulchan Aruch nan sut khum diu ahi ati phat na, gal chupang a gimnei hung soh a thil tampi tah hesoh kei tau. Na le, Holocaust dei mang tunia. Ya chu kichamna kiti pa hi thil pha dia kichamna hung hi a le del di chu. Na, Ohev Shalom hi di chu ahinla. Ohev Shalom, Aharon thempu chun ngailutna kichamna ding pa hi hoilai muna man di ham ti ana het ahi ti chu. Ohev Shalom ve Rodef Shalom jong ana hi ahi chu. Ipi ham Rodef Shalom chu. Chamna a kona hung jam phat jong ana het ma ahi ti chu. Achu a kona chu Aharon thempu a kona i geldoh thei, i mudoh thei u chu. Achu a kona chu ipi ti kana sut nam tia le, Aharon thempu chun, chamna del phat le chamna a kona jam phat ahet tah jeh a chu, candle, hiche candle meivah, candle aga detna chu ipi ti ahi, hesoh kei ma bang uva chu. Hiche candle, menorah candle Torah toh tekah ahi ahi chu. Na le, hiche Torah meidet hung hi ding, Torah Am Israel te hin, ahin hil ding, Am Israel te hin puihoi ding, Torah thu a hin pui ding, hin puihoi ding lamkai ho chu tabang hung hi ngai uvam tia le, Ohev Shalom ve Rodef Shalom kiti pa chu. Na le, Hashkafa dihtah a chate ho hin hil thei ahi ngai ti chu, student hon hil thei. Na le, lam, het diu chu, jat chom chom um a chu. Oja kiti jong le. Na le khatvei jong na sei tauva. Akhang a, tua Shabbat, tua jan kho kei a Shavuot nilhah a, i houlimna uva jong neokhat na sei uva. Na le, Torah jil ho jong, ajat chom chom mai chu. Khatvei vel tha sei kit ka ting leng. Pirkei Avot na ipi mu uvem tia le, abul tila khu. Pirkei Avot na khu ipi mu uvem tia le, Moshe kibel Torah miSinai. Sinai mol a kon in Moshe Rabbeinu in Torah ana kisan in, umosara leYehoshua, Yehoshua in peson in, zekenim, neviim, anshei knesset hagedola ti. Na le, vehem amru shlosha devarim, amaho in thil thum asei in, ipi ipi asei tai, havu, na thutan nau in chingthei uvin ti na le. A thuchang chu ga, ipi ga ti ta deu a thuchang chu. Havu metunim badin. Na le, na thuchang, na thutan nau in chingthei uvin lang. Ya'amdu talmidim harbe, na lah uva thutan vaihom. Slikha, ya'amdu talmidim in ti teng ta, student seijui tampi tah kisim uvin lang. Ve'asu siyag laTorah ti chu, chule Torah kimvel a thogen uvin ti chu. Question chidush kana suna pi hai. Question kadoh le, ipi seina ham kahe them poi ti chu. Amasapen ta dayanim ho chu dan kahe them lou chu. Na le, havu metunim badin, na din bolna uva, na thutan nauva chingthei uvin, ipi ham chingthei. Na le, dayanim ho chu thutan diu chu, ko amaho chu eiho hil ngai talou pi chu. Na le, ahe kihet nau chu, akhang khang a rabbanim lentah tah dayanim ho kihet nau chu. Achih thei ngai u chu, na le. Ipi din pa seina ham ti lai, havu metunim badin, a ipi pa chih thei ding kiti pa chu, a ipi lai tah chu chih thei ding pa, kavana pa chu ham ti chu. Answer chu ipi ham tia le. Answer chu apatna langa hin mu chu te. Havu metunim badin ti chu. Din thutan vaihomna a, chingthei uvin ti teng ta le ipi seina ham tia le. Achunga kona hung kisei lha pa chu. Na le, hem amru shlosha devarim. Amaho in thil thum asei uve, koi ham amaho chu. Perushim an ipi sei, anshei knesset hagedola ho ti chu. Ha khan abona chunga kona hung kisei, ipi seina ham abona chunga kona hung kisei ho ti chu. Ti chu, apatna kona Moshe Rabbeinu in koi an pehson ai. Yehoshua an pehson. Torah a kona, Torah, Sinai mol a kona Moshe Rabbeinu. Moshe Rabbeinu a kona Yehoshua. Hung kipeson pa, amaho chu, ahin ti teng le, amaho chu seina ahi ti chu. Hiche chain pa chu, shalshelet pa chu, na le. Hiche chain pa chun, ipi asei, havu metunim badin ti chu. Hiche chain pa hi sutan hih uvin. Hiche chain pa in pehson dungjui uvin. Chal uvin ti chu. Masanga ipi ti ai khatvei Shabbat light na sep doh u chu. Na ja kha mai thei u na masanga. Shabbat light an sep doh u. Rabbanim lentah tah hon phalna an pe u ta chu. Ate a khat lang side hon na. Alang khat side na ti teng ta le kihet them jing diu mai in tin. Phalna pe soh kei u chu. Lungdon um a ta chu. Rav Eliashiv koma gache le, Rav Eliashiv in halakha dungjui, ikar adin dungjui vetna le mutar ahin, hijongle asur ahi ti. Kaphal poi, kaphal thei poi ti chu. Lungdon ibola Rav tia doh. Ajeh chu henge, tuni nikho a, halakha dung, ikar ding dungjui a phal jeng jongle, ihin man pat uva le, Shabbat, Am Yisrael kichai tai ti chu. Ajeh chu ihin pat, ivetna hi halakha dungjui a dihna chu, lekhabu seh seh phonga sim ho dinga dihna chu, mutar chu. Ahinla ipi ti ai, hoitah a Gedolei Israel ho toh hung kijop mana Torah hin jil Rabbanim ho chu ipi ti kit uve, amaho in. Hiche pa chu, ama khu hiche, iti sei dam halakha, khatvei teng ta le halakha dungjui a mutar hi, ahinla hashkafa dungjui a asur hi hung um ji ahi chu. Ivetna le ikar dungjui a, ivetna le adi ing chu, vetsahna khat na, vetsahna chu ipi da pha tua, ja seina pa vetsahna pa chu hisah phot ing u te. Ipi a hiche pa chu, halakha dungjui a dih jeng jongle hashkafa dungjui a hin vet teng ta le kum 100 jou le ipi hung ti ding ham ti pa chu na le. Amu masat ta chu, hiche chu, hiti da thu hin tan thei ding pa Rabbanim hung ngai ahi ti chu. Akhang a hiche chu thu hin tan thei ding chu koi ho hi ve. Akhang a chain hung tan lou ho chu hung hi ve chu. Khat langa ipi mu uvam tia le. Temple set ding a jong chu. Ihet u chu, na le. Ipi asei a Tanaim ho in. Temple aset ding chu apha jo e ti chu halakha khat akipal keh sangin. Ivetna hi a le, hiche ho dinmun gei a vang chu mi tampi tah hung kisat ding chu sanga chu halakha khat joh chu kipal keh chu tale pha chu la. Lo. Na. Langa, hashkafa pa chu. A halakha pa joh chu, ahung din det jing joh. Apoimo joi ti dinmun a hung um kit na hi chu. Hiche ho jouse hin vetup toh le le ding chu. Koi hung ngam tile, hiche shalshelet a hung kikai suh Rav ngai ahi chu. Lekhabu a jil a hung jil thei mo helou. Na, lekhabu a poimo chu ahinla, a Rav te ho ipi ti hung hing uvam, Chazal in ipi asei em. Talmud Torah keneged kulam tiu chu. Na le, Talmud Torah chu alen pen ahitai ti chu. Ti sanga len jo chu khat aume ti chu. Iti gel uve. Agui pa chu na. Akigui jopna pa chu. Agui pa. Seder, ale, Talmud Torah keneged kulam ti. Talmud Torah hi, apon chu kei a mitzvot jouse sanga len jo ti tau chu. Ha? Chi sanga len jo chu khat aume ti chu. Mamrei Chazal a kimu khat aume chu. Ka gel u te. Mitzvot, mitzvah. Thigal. Thigal, thigal an bol tau chu. Nanga Torah na in na jil chu, na dalha di phalam. Lo pia. Ha? Met mitzvah. Met mitzvah thei lo pia. Na to kha le chu na. Na kho, athi khat kivui ta chu. Midang um a chu avui di. Athi khat um ta chu na. Ale midang avui di um a le Torah na dalha lo di chu. Na le. Met mitzvah chu alet jo ding ahile midang ho ahung kah kah na del masat ngai di chu. Avang a mi avui di um a hi ale nang na kipatul patul ni. Brit Mila. Mipa chunga Brit Mila um na. Ai chi man, kahe them poi ti dan chu. Brit Mila chu ibola Talmud Torah sanga galen jo di. Mi khat. Talmud Torah keneged kulam chunga chu. Mipan Talmud keneged kulam ti ahung fulfill na dinga, thanopna, will an nei lai tah pa chu hilou lou di. Mitzvah lou pia chu thanopna nei chu. Hazara thanopna nei chu. Kol hakavod te ba. Nopna, sim nopna chu lungthim chu nei le. Ama da chu Talmud Torah keneged kulam ti ta chu um thei. Mitzvah lou pia thanopna nei chu. Ilunga gel chu thanop mitzvah hi mai thei chu. Ne thei ma. Alunga gel a, hoi ta ta an sim a, ahung hi lai ta pa chu. Hazar kan sei di chu. Sela chu Talmud Torah sanga len jo mitzvah um e, na ti chu na khat. Ahin, het ding chu. Hiche khat tabang chu, riddle tabang chu, question na, ai chat, a chat ti dinga chu boi jep chu, hivanga. Thil ngailut pa havat Hashem na. Hiche Hasidim ho le, Hasidim ho le Mitnagdim ho kikah a machloket len tah khat chu. Khat te hon Pesach hi, Torah na jil pet le, Hashem ngailutna na gel de ti chu. Hasidim ho in. Rabbi Chaim Volozhin hung a Pesach hi. Ehe, mi khat chu na koi tai. Na koi pet na chu ka koi a tia kavanah pia na gel ngai am ti ati. Mi sei nai na jil a le a jil ni chu la Hashem toh kimat ni tai pi na gel ngai am ti chu. Na kya ni ro chu hen ma ba Hasidim ho le. A kimat sa e tai ti chu. Ti ka as ma ko ka tam pi ta na um e chu. Ta answer chu pe ra ba Pesach pia sei am. Chazal a kimu chu pe am tia le. שימוש התלמידי חכמים, amaho style in ga sei le. שימוש התלמידי חכמים יותר גדול מתלמוד תורה. שימוש התלמידי חכמים יותר גדול מתלמוד תורה ti chu. Talmid Chacham khat kin na ga bolpi chu. Talmid Chacham khat na seva na ga bol chu. Torah na jil sangin a loupi jo e ti chu. Ibola, Torah na jil ta lekhabu kiphong na pho, Torah na sim, na sim, na sim, na sim chu. Kol hakavod. Ana Talmid Chacham khat na ga koma na ga chi a. A umchan dan na vetna, na le ahin dan, mi adonbut dan na vetna hi a le. Thil tampi tah na jil doh di hung um di ta chu. Nof HaGalil a ka um lai a, khatvei Tveria Shabbat manga ka chi. Kollel ka kai masang chu. Ka chi na hi, mi khat, Aaron chang loi na le, lukhuh pa hin khuhpi chu. Ka kithin jeng chu na le, first time chu. Le, in ka lhun a hi khat ka kichoi. In ka lhun a hi, kikhuh di ka ti le, ka hi mo se su in. Ka Rav panpi, ka Rav pa ka call ta, call a, Rav. Tveria langa chu henge, Baruch Hashem, Charedim atam in na le. I khuh a jong le, neo khat a um thei na hin la. Nof HaGalil a hi, mi jouse, koi Charedim a la, a pol ngen, pol ngen hi vin na. Na khuh, khuh ding hi ka ja a chai ka ti, ka hi mo se su, i ka lo dem ka ti chu. Rav pan ti donbut pi ai. Ngai in. Nof HaGalil a cheng ho chu toh ka cheng lou ngen le nangin na chen da da mai ti. Sei be ti um lou. Ka min jep thei hi lai e, ei seipi ni, ka khuh na tete ding ai nei ti khoi in ka ti chu. Ipi asei em. Lukhuh khuh lou a taona na man le, heta halakha min tin na chu, in sei di chu, chu mi ta le. Lukhuh khuh lou a taona na man a le, tok i va taona na man tok ta nei ti ve ta chu. Ka tai, bom ei se khu bom ta chu. Ka chim nai poi met ko rei pin ti. Ka ti chu, Rav Chaim tai sei la. Rav Chaim Kanievsky in halakha posek a bol in, mi khat chu, ga chi a, ti sei dam. Mun khat na gapot ta chu. Agapotna a hi, mincha mang ding hita, alukhuh kichoi talou. Minyan um. Ipi alo ding tam, lukhuh kichoi talou chu. Ashkenazi te dinga hi, ana eiho Sephardi te neokhat makel bol uva. Ipi bol uva, ima, a Chaim Kanievsky ding joh a. Alukhuh bei a minyan a taona sa man sangin, in kile hen lang, in in changin alukhuh pumin taona mang hen ti. Akhoh dan dan chu. Nale. Mikvah chu pa he. Ahin chu het ma bang uva chu mi miao se din dinmun tu dungjui hin tin nale. Ahile khatvei a chu kasei kadoh chu. Harav ahin ipi tia mi tampi tah chu hoi chi a hai bol makpi da bol lou ham chu banga chu khou ding ahi a le kati. Nang kaseipeh nahi in midang a dei dih poi ati kit chu. Ibola ong kati. Ahi chu anoi a Yalkut Yosef a khopi asei ai. Ragilim lukhuh kikhuh a ragil ho vang chun. Alukhuh, aluchang atamjo tom phat le pha hitai tia Yalkut Yosef a sei chu. Hiche pa chu mi ragilim ho a dinga ahi in, nang a dinga tuma kaseipeh nahi ti. A thil chu ahin mu khen, halakha chu, mun khat na kibang chan halakha chu, nale. Khatvei Rav khat Pachim a koma kollel hung kai pat na hi. Ipi ti sei dam loi to khat to kihoulim kangai chu. Rav pan ipi asei ai. Khat pa koma hi. Ipi asei em. Shabbat ni jongle hespekim nabol ji ham ti chu, ti chu, niseh a nasim ding jat, nakisim ding pa chu, nale Shabbat ni jongle, hiche pa chu najil ji ham ti chu. Chi gasei masanga chu, neokhat point dang khat gahen kating leng. Torah in Pirkei Avot in ipi asei ai. Koi tabang old Torah kipoh poh chu, leiset chung Torah, leiset chung pohgih pa hi, alah mang peh ding Pathen in ti chu, nale. Ipi seina ham, kana hetthem lou chu, hiche chunga kona kan mat to chu. Rav pan a shiur bolna kona, nale. Pathen in, mi khat chun, Torah pohgih in poh teng le leiset pohgih Pathen alah doh peh ati chu. Ipi seina ham pohgih. Torah chu ijil a pohgih lou pi chu, no, afuk nom kisa tui nalai ai chu. Nale, nom kisa nalai ai chu. Oi lai ta pohgih ham. Ipi asei ham tia le, old Torah hin ti teng tah le hespekim ho aseina ahi ti. Niseh le Mishnah Berurah peh khat beh kachai ding. Niseh le Mishnayot perek khat beh kachai ding. Niseh le Gemara peh hijat beh kachai ding. Hiti hin kisep teng tah le, nikhat na nan chai jou tah le, nilhah ahung hi teng tah le, napohgih nanei ding tah chu nale. Kate kasim chai nailou hi o nalungkham tah. Phat ihoi a kona kamu a beh a kasim thei dem. Hiche pa pohgih pa chu aseina ahi ti. Hiche pohgih pa nan kipoh teng le, leiset pohgih pa Pathen napohpeh tai ti. Ati mu chu na. Hiche pa koma chu, loi pa koma sei chu. Iti le, Shabbat ni a nabol ji kha nang papi ti le. Henge kabol ji ti. Ale naji nacha kon navet ding tah le, naji nacha te navet ngai chu la, naboipi ngai chu la ti kit ta chu. So, ale ha, Shabbat ni a kibol ji lou na, hespekim chas v'shalom ti pi chu. Seder. Khatvei ni a chu kadoh chu ke. Hespekim kei a dinga hin seppi. Hin seppi chu va hi, kan jui. Thursday ni a chu kadoh chu. Hala Shabbat ni le Friday ni kut ni ho a jong kibol am ti. Bevadai, eiti pi kit. Kati kati. Nungdoh ding kati nalai chu. Iti le. Chu chu tua fuk ngai ta chu. Thil chu nale. Haskafa hung lutna pa chu chu. Nale mi thil mu dan, thil vet dan hung lutna pa chu chu. Kithei talou na. Halvai. Rav Ovadia Yosef ex nu thusim kaseipeh kha tauve. Nan sei ding ham. Nungah thu sei ngal ngal u hile, nupi thu. Ipi ti ham, phat khat na hi, tehsepi khat hi, Jerusalem a, phat khat na hi, chi um jeh na hi, ga kisonpi thim chu. Chu bala. Phat khat na hi, tehsepi khat na um e ti chu. Tehsepi khat, nungjop thotho diu chu, in chai na sei na gut pao a, chun kinungle thotho diu chu, ama hi. Tehsepi khat na um e ti chu. Tehsepi khat na um in, ipi ti ai. Hiche Jerusalem khoa tua Rav Ovadia Yosef amaho shchuna a chu hung vahlut nai chu. Hung vahlut na pi a, Ovadia, jong ga tha. Ovadia, Ovadia, amaho khu pe jep hi hin tin na. Them bilkul. Ovadia, Ovadia, ta peng le le ahi chu. Ale, mi ho khat in. Koi na hol ham tia chu. Masanga chu Ovadia kiti khat na um in gollhang ana hi in tua te tai tiuvin, a hausa tai jong ati uvin, ama ka hol ahi ti ta. Ka tai sepi asei na. Rav Ovadia na sei ham tia. Rav ka hepha poi e, Ovadia ka hol e, hoilai cheng ham tia. Rav Ovadia sei te, te langa khu, chilai mun a khu, gache lang ka hol lai a khu, um in a noi a khu, khat pen pen dong la chu na seipeh tauvin te. Gache, a in ga lhung ta. A in a ga lhun a hi. Rav, pung ijat chan ham, pung 8 na. Ovadia Yosef, ken, laiya mun chu kalhung a, a in dan chu ahin kopi uva, a in mun chu ahin kopi uva, a in sunga chu kalut ta chu. Rav Ovadia Yosef a in amu kha te dinga, agim agim nei, bua agim agim nei kati ham. A in chu dan ni chu hall ti hi ve ta chu, houin ti jong ve ta dan ni hi a. Na, sang a hung lin chu nalai chu, villa lhingset bou chu. Lin chu na, Beit Midrash abol uva noiya na. Tua achung dan pa, achunga na cheng ngai chu Rav pa hi. Anoiya houin toh Beit Midrash a, in chunga cheng. Khatvei, hi na Rav Ben Chen Abba Shaul koma. Mi ijat nam khat hi kache uva. Ven, Rav Ovadia Yosef khu, ipi a kinei a, ipi a kigel a, houin chunga in akisah ham tia kasei. Rav Ben Chen Abba Shaul apho thim a. Rav Ovadia Yosef chungchang thu sei thei nangho nakihisah u ham tia seipeh masa. Ta kosa khum kit u. Akhat na, khat langa vet Rav Ovadia Yosef toh Rav Ben Chen Abba Shaul kideh, kideh, kideh jeng chu halakha. Kideh, kiha ta jeng un. Ahivanga, ipi tia hiti ahin sei khum phat uva chu. Rav Ovadia Yosef chungchang thu sei dinga ipi nahi u ham tipeh. Kha kha mi mo ka tu kit dan chu na. Ta se da, a in chu ipi tam tia le. Cho houin ti double hung hi ve ta. Dan ni a, in pumpi chu bang ong lou chu. Lekhabu a, lekhabu, madafim kisim a, lekhabu a, lekhabu bang ong lou in. In chunga step kaltou ta he. Step kaltou. A step ma ta he, lekha jong kaltou pe. Na, achung sese a room jouse a, atum be a library anei kit ngai ma chu. Ai, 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 mi kha khan in lekhabu sang 20 val nei ve te. Abona, by heart soh kai Rav Ovadia Yosef. Abona. Abona, khatvei. Ipi tia journalist khat hunga Rav pa koma, Rav, Torah, na Torah jil ho haimil ta nate na ti. Rav pan pe sai, ka hai, ibola ham iti chu nasei thei ham ti ati chu. Ka tei um chu na mi ite chana, ithil jil ho kihaimil che che ji mong chu na em ti. Ka Torah jil ka haimil poi, ka haimil poi ti. Akhat pa. Ithei lou pi a Rav, so, nei tahsan lou le, ka insunga lekhabu sang 20 val um ahin, na dei pen pen la doh in lang. A lekhabu min sei in lang, na, asunpa min sei in lang, a page number sei in lang hile chun, chule a word masa pen toh sei le chun, adang sese ken by heart na seipeh tai ti. Kate a magic trick na bol gu dam ti. Magic trick ipoi lekhabu sang 20 um, nop le simin ti. Ven lang, na dei pen khat pa kache a. Alui jep hiu ding na, neo khat apong thim ding, atham lou na sot ta ne ti ho chu ala doh a. As, lekhabu min asei. A writer pa min asei. Pe asei. First word aga sim chu Rav pan aban sese achaina gei ajompi. Thum le li abol ta chu. Aban a jom la pi pe. A by heart thoi, apheng by heart ni ngai chu. Ai pa na journalist pan article thah suna. Kana sut pa chu ka sut khel ahitai na le. A video sima Torah jil ahaimil ti ka sut khel ahitan. Hiche papi hi leiset chunga kon ahipoi ti chu. Baba Sali khatvei, kasei ta le kilom a, Baba Sali khatvei hi, Shamash pa koma pi asei, ka Yom Tov pon pan hin lah pin ti chu. Hana fi bola ong ti. Hin la tang, hin la tang. Hana tuni Yom Tov hilou pi a, ole ipi thu um a ham ti. Hin la tang, hin la tang. Hana fi ipi ti mong mong a ham hin seipeh tong o ti. Hin choi phot phot le chun tin cha, akia. Tuni le hin, Tanaim ho khanga kona, thilpeh eikipeu khat, mi khat aumin na. Ama hi Tanaim ho khanga kona matana imu u ahi ti. Tanaim ho khanga kona matana imu u ahin, ama hi tuni keiho ina hung kholai ding ahi ti. Chomkhat jou a koi hung e, Rav Ovadia Yosef hung e. Tanaim ho khanga kona matana ahi chu ama chu. Hethem am. Khatvei ipi ti ai, mun khat na hi software, computer software khat asep doh chu. Asep doh u na. Ale, hiche software pa chu, ipi ti ham ti ale, halakha pi she'ela jong le na doh thei. Na doh jouse chu, a mekorot toh answer ahin pe ding. Na. Ale ama hi Rav pa hi, ha, phanam, ipi ti nam, haskama nei hung vetpeh uvin ti chu. Kache. Ale, a computer pa chu ahin ladoh tau chu. A software pa chu na. Ale khat lai, hiche lai muna um dayanim ho khat koma chu adoh ta chu. Question khat pen hin dong in ti ta. Dayanim pa chu question ahin sei. Ahin sei le khat ahin type mu. Type nalai u, Rav pan answer ahin pe. Answer khat, mekor khat, ni, thum, li, hiche lekhabu a pe hijat, letter hi, pe hijat, lai mun, hilai mun, lai mun, mekor 12 ape ta. Lekhabu 12 amin pha. Khat a type chai nailou. A type chai u enter abol. Answer computer in ijat pe jo am helou. 10 bou seh ape jo. Computer in lekhabu 10 bou seh a kon mekor ladoh jo, Rav Ovadia Yosef in lekhabu 12 a kon mekor ladoh jo ati. Ei chu ana hi jo Rav Ovadia Yosef. Ipi ti ai, a Torah het nan, a sa nan, nan chu ipi ti ai, a mi a thil mial chu hat dan nan chu. Museum a jan teng ta leiset chung pumpi a lekhabu khat seh seh um kiti um a chu na le, kimu, kiprint doh lou, museum a um na le. Ladoh ding asur na le, khat museum a kon a lim kap ding asur. Hiche tabang lekhabu um a chu. Rav pa jan le chi jia, museum a chu lekhabu chu sim ding, jingkah le hung kile ding, bon a sut chai ding. Chu chu na hi chu Rav Ovadia Yosef. Ipi chu le, a in chungchang thu sei uva kon a neo khat hung lut ngal u inte na. Ipi ti ai khat ga sei le. Ai te sapi thu chu. Lou, vetsahna, vetsahna a ka sei bou chu. Le tabang lekhabu tampi tah um ahi chu. Chu jat chom chom na. Ahi jong hi ahi chu, atah tah ana hi ahi chu. Mo bou chu tabang lekhabu chu ana um ahi chu. Ahi chu chet chom chu. Hoiya khe pha ta de. Khat seh seh um hilou chu. Lekhabu ana mang tha. Museum a koi u na, kap phan lou, vet phan lou, te a sa gura bol lou. Leiset chung pumpi a dimset na hi ta, museum ho a. Hello, lekhabu khat seh seh thu sei u lou chu. Hello, hello, ka sei dan chu pa. Lekhabu khat seh seh thu sei u lou pi chu. Lekhabu tabang bang hi jat chom chom dimset um ahi a na. Neocha khat lou pi chu asa te di hin tin, tabang ham chu kihet lou pi, lekha ham chu kihet lou pi chu. Heta lou na. Egypt a Chief Rabbi pa chu kum ijat tam het vang. 26. Egypt a Chief Rabbi pa kum 26 bou nalai chu. Dayan ka kum 23 hi pan chu. Ta, chu chom hita le na. A thusim pa chu hin jom leu hen. Rav Ovadia Yosef ex nu na. Hung a ta chu te sapi nu chu. Hung a, hung sap le le ta chu. Ale, a in dan sunga chu hung vah lut na. A hung sap le le leu hin, Ovadia, Ovadia ti le hin, avrek khat ni hung doh a. He no, he pi, koi na hol ham ti a ti. Ovadia ko le, koi Ovadia ong ti. Mi haosa khat um e tiu chu la lai Ovadia kiti khat. Masanga chu na genthei a ti. Rav Ovadia na sei ham ti a ti. Rav, a sei sei vin ba, ke poi, Rav ham, Rav ham, ke pha poi a ti. Sa, ga kal to va. Rav pa koma chu ka sei ta chu. Rav, te sapi khat hung in na. Ovadia, Ovadia ti asam le le in na. Ya chu, na kimupi nom hin ti kan solut di ham, neo khat a crack thim to, kilou hi, kilou hi hi ve ti. Hin solut tang, solut tang veu te. Te sapi nu chu hung vah lut. Rav pa room a chu. Hung vah lut le, ipi ti tai, koima dang na hilou chu. A thusim pa chu rewind bol diu chu, kum 80 masang. Nikhat ni hi, amani, ani ni hon a nungah gollhang hon lai chu. Chu nupi nu chu koima dang hilou va, Rav Ovadia Yosef to shidduch chi khom hon ahi chu. Ana kingai hon na, shidduch chi hon, nikhat ni shidduch a chi hon pet lai ta hi, chu nupi nu chun ipi asei ai. Harav, Harav, Ovadia, ahi he, tuni cinema hall ga chi di ha. Khat pan. Kate cinema hall keiho ho, to ji lo kha di ho. Eiho Juda mite cinema hall chi ngai lou piu chu la ti. Khat pan. Kate. Na nop mong mong lou di na ti, ka nop mong mong poi e ti. Iti thei dem, pi chu Chilul Hashem tua kei di de, lukhu pal to na. Chilul Hashem len ta ai de he ti chu. Na man pi asei. Ai poi Chilul i het diu chu, chu ma banga chu. Cinema hall kiu se hilou. Tua eimite hon, adia lai a, eiho chu le kho, eiho Pathen sa houbung sunga chu le kho ta hi a na. La life a ngai ho di, sei di, tem khat. Ipi ti ham ti a le, nupi ho len khom la, stage a ding doh a sa khom kiti ho jong khu, asuri chu. Ha? Concert ho, na le, asuri chu. Hiche lai mun a ga tou di jong Chilul Hashem chu. Khatvei kahung lhun til lai uva, mun khat na abol uva, amun chu kisei tapon tin na. Lai a function abol, function abol na uva, nupi ho hin la sa khom di tiu chu. Ka pa koma ka chi di ham kati chu. Function chu thil chom chom a function chu. Ale, a thil chom chom function chu ahivang a, nupi hon la asa diu chu. Ka pa koma ka sei, ka pan pi asei. Na chi nge nge Chilul Hashem len ta de te. A ko koi man koi ka het lou pi a, ima chi ngai ding a ka chi gun lou pi a kati. Lo me shan e ti. Hiche kin a na ka chi a, na kipa bam min amu a le Chilul Hashem len ta de tai ti. Hichan kia thu mai in tin na, a chu cinema hall chu kal va khom e ta chu. Ana, Cinema hall a chu, Arav pa koma hi atim ta, ka chi te ati. Ale khat pa nom mong mong ta lou pa. Chuti hile kichen jou hon ting ta, nang kol na chi ding ken pi ka bol di, ti. Ina ta ka kimo tun tun ning ti na ti. He, he, Tehillim na sim na hi de, ti. Ka nom e chu le kikhen ta, ti ta kikhen hon ta. Kikhen hon jou a kona koi ta hung kisuto e, Margaret na le. Margaret de sara banit, Margaret ta hung kisuto hon a, hung kicheng hon ta chu. Hung kicheng hon a ipi ti ai, het ma bang va, hung kicheng hon til til lai a. Ana ha sei u chu ipi ham ti a le. Ana a eng eng a ana hou jiu chu, aloi hon na le. Hiche pa toh khun hiche Avrech toh khun na kichen a, alekha sut hon a neh got nam ti pi. Na le, ana genthei u chu, ana genthei dan dan chu. Ipi ha, train ni lou. Ship, kong in apoh ji box len tah tah ho, ho ipi ga ti ta deu. Box len tah tah ho khun a, cho sunga khun a cheng ahi chu, het diu chu. Ichan a chun agenthei u na. Ale, ama toh chun hung kichen a kon a chu hung hi ati chu. Chua chu hung kikhen hon a, langa nu toh hung kichen hon a, Baruch Hashem, kum 80 jou a, tehsepi nu chu hung vahlut kit na ta chu. Caravan na. Hung vahlut na pi asei e. Sum chu charity pa chu hung kilah ta. Charity pa kilah jou a tehsepi nu dingdoh a, hung kinung hi a. Ovadia, ngai le ven chulai a sei. Musar na len chu. Ovadia, mi hampha nahi ati, kei toh na kichen lou. Kei toh na kichen ngei ngei le chun tuni cha ching ihi hon ding ati. Cha nei thei lou kahi ati chu. Aching kahi ati chu. Na le ini hon a cha nei thei lou a um hon ding ati chu. Ahin na ham apha in cinema hall na che nom lou jeh a. Tuni nikho a, achate ho koi koi hi vai. Rav David Yosef. Na le, Motzet Chochmei HaTorah a, khavel len tah khat hi. Na le, gadol adol ta chunga, eiho Sephardi te sunga dinga. Na le, halakha brura, sundoh a. Rav Yitzchak Yosef, Israel pumpi a dinga chief Rabbi a pang. Rav Yaakov Yosef, zatzal, na, ama bei ta. Aban Rav Moshe Yosef, Rav Avraham Yosef, Cholon a chief Rabbi a po. A Sefer Torah ngen hi vai chun, khatvei a ama yahrzeit ni a, ipi ti ai, ahung kigol u chu. Thanom um dan dan chu, Rav David Yosef toh, Rav Yitzchak Yosef, Rav Moshe Yosef, Rav Avraham Yosef, hung tou khom u chu. Oh. Kithing nge ngai chu, nasa val val hon a. Chu jouse chu ipi a kon a hai. Rav Ovadia Yosef in cinema hall a jot nom lou jeh a. Thim u chu na le. Khat chun kate, beseder, siddur kha ke lou na ding ahi a le, phot a le, ti a gel mai thei chu, ahin da lou. Pathen, Hashem ratzon ibol a kon a chu, koima cha kifel ngai poi ti chu. Klal hi chu. Ta phei pi le, point wa chun nung chu leu hen, hoilai, hoilang a kon, hoilang. Ipi ta le. Hia chu kisei pa chu famous pen ta, Havu Metunin Badin hung kiti pa chu, Rav hon Torah thu ihin jil teng tah le, Rabbanim ho, koi tabang Rabbanim ho jot hung ngai am tia le, ijil na ding ho chu, hiche chain pa, hiche a gui pa tan lou, Moshe Rabbeinu khang a kon a, Torah hung kisut, Torah hung kipehsona gui tan lou ahi ngai chu. Gedolei Israel ho. Na le amaho chu koi am ta Gedolei Israel ho, koi ho hi vai. Tu khang a dinga, Rav Chaim Kanievsky ho, na le. Tu khang a Rav Ovadia Yosef, tu alai a dia, Rav David ho bang jong hi, na le. Ama a gui kaltou pe chu, Rav Menachem, tu a Rav Aryeh Gamliel koma lhung ta. Na, ama jong gadol ana hi. Ama jong Rav Ovadia Yosef, ta bona chain um soh kei chu. Chain lhung pe tei tei chu. Hiche chain a chu hung kikai son hung hi ngai ati chu. Ani na chu ipi asei e, Ya'amdu talmidim harbe ti chu. Khatvei jong chu kana sei a, ipi sei nam ya'amdu, ipi ham dindoh sei in talmidim tampi tah. Student tampi tah, ipi din ngai u jong, tamsah min ti le kichai chu la. Lo. Adin jou angai ati chu. Hiche tabang polang akhang a thil tampi tah na thu chu. Ipi hai, Tzadoki ho na hiu na le, ipi ho na hiu, akhang a hung hi soh pe, hung hi soh pe, hung hi soh pe. Reform ho hung kipan u. Reform ho hung kipat masang a jong, thil tampi tah he soh kei u, thil tampi tah na soh ahi chu. Toh na sei uva. Kana sei kha di taba. Reform ho le conservative, kha, lai ka sei kha ta le kilom chu. Reform ho le conservative ho kah a kikhetna ipi um am ti chu. Amas pen ta, Orthodox Haredi a kon, Orthodox a kon pan u te ti. Orthodox hon ji anei ten tah leu. Ipi ti ve. Orthodox hon ji anei teng tah leu. Khupa mun a chu. A moupa anu in nao ana vop ji nalai e ti. Nao vop ji e ti. Ti chu Orthodox khu a. Na, ti chu ipi sei na hai, cha ho te hiu chu. Ti chu ma ipi ti e. Modern Orthodox ho la. Na le, Modern Orthodox ho. Amaho le tabang hi vai. I khat ho, khat khupa abol pet tin ta leng. Atehpi nu chu talou. Amounu in nao vop ji hitai ti chu. Conservative ho la. Conservative ho khupa, Rav pan nao vop ji ti chu. Chu ma ho. Pasal jong Rav, numei jong Rav a pansah jiu ta na. Rav pan nao vop ji nalai ti chu. Chu. Le, tua veipi chu le, phat khat laiya, Vilna Gaon khang laiya, thusim khat gasei leu hen. Ipi ana ti ai, Gaon mi Vilna koma hi, khatvei hi, thu ana lhung ai chu, khat in jong Rav Ovadia Yosef jong lekhabu pi ta. Ana fe chavon a sut na, na le thusim hi. Amaho khangai Reformist ho ana tam uva dan ta chu. Reformist ho ana tam phat uva, ipi ti ta amaho hin, khat lengpa koma hi ana hedoh u chu. Kei a jio la Orthodox kiti uvin na, ipi pi ana he u. Lengpa hin ahi mo mo hinam ti vetna dinga chu debate abol ta chu. Debate abol nauva hi, alanga Rav te hung kou, Orthodox Rav te hung kou, hilanga khat te hung kou, iti hi kitat to dinga um ahi ta chu. Ale hin, Gaon mi Vilna koma kasei le, Gaon mi Vilna in ipi asei la. Cha, kei kisuboi, kisaboi thei tapoi cha hin na, kei kisaboi na ding hi tapon. Ka student khat aumin ama hi kipui uvin ti ta. Kache ta chu ama hi. Ale debate mun chu kalhung ta. Chama ma hin sei le debate mun chu kalhung a. Ipi abol le, akeng ko, akeng chut an sut ta e ti chu. Neo sen keng chut an sut ti chu beseda, ama no an kisut ta chu. An kisut na ipi abol le, akeng ko pa chu insung in achoi lut ne ti chu. Insung in achoi lut nin, ahi ta chun, an choi lut phat nin, Reformist ho in. Vetang lengpa, hiche Orthodox ho mong mong khu, hiche Haredi pa mong mong khu. Na ja lou ahi e ti chu. Ibola ija lou. Ajeh chu na tahsan louna, mite na officer ho atahsan hi a le, injo le akeng ko kiguhdoh khau ve te atiu ahi ti. Ajan kichoi lut ahi ti. Akhat pan ipi asei. Kate, lamkai pun ken ama lengpa kaja lou nahi sa ham. Nang lengpa kaja lou, lengpa kaginmo nahi sa ham. Nang joh nahi kaginmo. Na le nang joh nahi kakichat. Injo khat le kakeng ko nakiguhdoh ding hi. Ibola kei nei kichat, ibola kei na keng ko itia kaguh kha. Ibola keiho nei kichat uva, keiho joh hi, nei gin u ham ti chu. Nei gin ta se kha. Na keng ko guhdoh dinga nei ginmo ti la kichai sa chu. Nei ginchat ham. Ibola nei ginchat ham ti ati chu. Ale khat pa hin. Rav pa in ipi asei ai. Ibola ginchat da di. Moshe Rabbeinu khangai jong pin na bol u ong, akeng chut asi lhah thu kisei a Torah, anung si thu kisei kit lou pi a. Hoilai gei ta, na guhdoh pi u chu la ti e ti chu. Ale khat pan ipi asei ai. Ipi sei kisa ni am, Moshe Rabbeinu khanga kana um nai lou pi u chu. Veta lengpa, Moshe Rabbeinu khanga kona Haredi keiho kana kipat u ahi tai. Hiche ho loi khat vei jan hi chakhat a kipan doh uva. Ti ta chu na le. Thu kichai, na le, kisei doh ta chu ma le ma. Iti chu hin tuni a chu akhang guia isei pa chu, na le, akhang guia tan lou a hung chi pa hung poimo na pa chu chu. Hei ta chu mishmar a ding jou ding, yamdu talmidim harbe, Torah seijui tampi tah kisem doh uvin hinla, hiche seijui ho chu, ipi abol ngai uve, Torah thu toh kitoh lou a thu hung chi got uva le adin det u ngai e ti chu. Thil chu apetna mutar hi mai thei chu, apetna. Mutar hi mai thei chu, abol uva le phai jeng chu. Ahinla apetna mutar hi jeng jongle, makho teng tah le thilse tampi tah ahin so thei thei um ahi chu. Na le, thil tampi tah mekalkel abol thei ding um ahi chu. Chu ho sese chu, ahung lhun louna dinga, halakha kiuse lou, haskafa hung thil hung vet ngai na le. Chu hin tin, chu ani na hin tin, athumna ipi ham, ve'asu siyag laTorah, Torah thokim vel gen uvin ti chu. Keihon sei u hai. Hiche gui, hiche khao gui pa chu, apatna kona hung che pa chu, na le. Moshe Rabbeinu, Yehoshua, chu, tan lou a hung kipe son pa chun asei ahi ti chu. Asu siyag, hiche chun, siyag laTorah, Torah tho ahin ven ti chu. Na le. Tu khanga jong hen ma bang uva sopi te ho tampi tah hung kipan doh tau chu. Na, het ding chu Haredi hi tua kipan lou pi chu. Lukhuh khuh ding, khat, coat ah ding kiti ho, na le. Tua kipan thu hilou pi chu. Moshe Rabbeinu khanga kona um ta, Gemara khanga kona um ahi ta chu. Gemara khanga ipi, kona um ahi ti kihe thei ding. Khatvei jong, chomcha in asei uva, na le, khat jingkah halakha sei ding pet na. Phat na, ipi na sei uve, Birkat Hamazon chungchang thu a, Gemara Masechet Berachot daf samech bet na ipi asei e. Birkat Hamazon in, tzarich ituf, ituf angai chai te, ipi ham ituf. Rabbeinu Yerucham toh Rosh sunga ipi asei e, ituf in ti ting tah le, Lukhuh aseina ahi ti hi chu. Lukhuh kipa. Lukhuh jao lou a, taona man lou di tina ahi ti hi chu. Bet Yosef in question tua. Ehe, chu chu iti nasei thei. Taona dang ho, Birkat Hamazon tilou, taona dang ho chu kipa bei a, lukhuh na, kipa bei a taona sei thei hi ong. Hilou pi a, ale ipi aseina ta ong le lukhuh khuh lou tia Birkat Hamazon man lou di ti pa chu atum bei a ong sei kit chu. Na le, o, cha kona jil doh thei chu, lukhuh thu khat bou hilouvin thu ni angai chai ti lai kona chu hung kijil doh e ti chu. Hichu Bet Yosef in asei, na le. Bet Yosef in chu asei la chu cha kona chu kijil doh in, Birkat Hamazon man pet teng le, lukhuh toh kut ahung ngai e ti chu. Ti chu pi tai, cha kona chu pi kimu doh ta le. Isei ta u na le. Tua Haredi kiti pa hi minhag hilou, akhang akhang a hung chi suh peh thei lou hitai ti chu. Hiche pa chu, isei pa chu phiam ta, hiche tho pa chu iget u ngai e ti chu. Asu sek la tua na le. Hiche tabang. Shtreimel ho chu, Hasidim ho na bol lou. Yom Tov a akhuh jiu chu. Shtreimel ti na. Hon khuh ngai lou pi va. Black hat hilou, Haredi. Haredi ti chu Pathen thu ging, Hared bidvar Hashem, Pathen thu sei a kona. Nom lou pi a. Ibola lukhuh, tunin kho a vom kikhuh hai. Ajeh chu amaho toh kibang poi, adang toh kibang poi tia, kilhekhen ngai um ta chu tua. Kilhekhen ngai ta chu, hethem vam. Upai um lou. Isei pau chu, tho pa chu iget jing na thei ding vang. Kei lou. Amaho thu chu kahet pha ta lou tia. Rav David doh ngai u ta chu, ama ana khol ya na. Tov, beseder, ahin, hiche chu pa chu Aharon thempu a kona sung, Aharon thempu a kona cha khu, chu hung kijil doh e ti ibola. Ohev shalom, verodef shalom. Chamna a kon, chamna del phat um, chamna a kona jam phat um e ti. Na, chamna a kona jam phat, hepa chun Torah, Am Israel te menorah adet di. Am Israel te chate ho, ahin det teng tah le, Am Israel te iti sei ding ham. Hiche Torah jil ho, ahin hilson ding pa chu Aharon tabang ahi ngai e ti chu. Na, mun khat lang seh seh a mutna le, leng pha leng leng ho hilou. Na, isei bang uva chu, i thil, Hashkafa langa jong, Halakha langa jong, totta kha det mi ahi ngai chu. Hethem vam. Hiche chu he ti chu Torah jil ding, Torah hin peson ding cha, chapang ho Torah hin peson ding pa chu. Hia chu mei hung kidet pa khel khel chu hung kingaicha he ti chu. Neo khat. Injo, parashat, injo, chu parashat Shlach Lecha dinga kana kigot injo, ajeh chu, phat umlou kigotna dinga. O Yossi hung lou jeh a chu khat in ti le. Kang chala amun chu lo ding hi phat na chu kagel parashat le Shlach hi di dan hi aban pa Shlach pa kigot le. Kapho le Behalotcha jo ni ta na. Behalotcha ko neo khat kum masa, kum masa la kidusim na sut pa neo khat ga sei hin tin. Le pi hi le, neo khat musar dan diuvin khat ga sei ti hin le hin na. Topic jat chom be khat ding. Hiche masanga chun, Ben Ish Chai in mashal ape ni tabang ga sei ti hin, ahin, sei de cha chu hung kichai kha jong le, phat kichai kha jong le hin tin na. Ipi ti Ben Ish Chai in mashal ape a. Mi khat hi, ipi la sei masang uvin. Parashat Shlach Lecha, ahung lhung ding parasha, ahung kimu ding khat, ahung lhung ding hilou, abana pa, ahung kimu ding khat chu ipi ham tia le. Moshe Rabbeinu in mi ijat ham khat hi, khat agam vel hi dinga asol ta chu. Na, asol a, hung kipal lhu tau chu, Joshua lekhabu a ipi asei, Egypt a kona hung potdoh, kum 20 chunglang ho chu, Israel gam ana lut tapouve ti chu. Israel gam lut talou, theilou ding uva um u ahitan, ana thichai gam tauve chu gamthip gam a. Ibola, Malbim in asei a, ajeh chu Egypt a kona lunggel hoilou tah. Machshava, hashkafa hoilou tah, ana kipudoh e ti chu. Tua jeh a sei chu, hemshech hung mama hung i thotho chu, Behalotcha a kona. Ibola, hashkafa thu sei ngal u hia na, hashkafa thu mama i jom diu chu. Hashkafa poimo tah khat chu chu. Hia chu hilanga, Egypt a kona hung potdoh uva chun, amaho loi hin, hashkafa hoilou tah khat ana kipudoh jeh uva, gamthip gam a thi den u ahi ti chu. Ipi chu tam hashkafa hoilou tah chu. Question kadoh chu. Kalungtang tho. Answer chu hoiya hung kimu am tia le. Amasapen tah hashkafa hoilou tah jeh a Israel gam lut theilou u ahi ti tau chu. Israel gam alut lou jeh u chu ipi ham. Api pen tah Torah sunga mefurash tah kimu chu. Meraglim ho jeh hi chu na le. Gamvel ho alut uva kona hung potdoh uva, gam aseiset jeh uva chu, ikhat na hita chu. Ale hiche gam ana seiset na lou jeh u. Pi pen tah mekor chu hoilai hung hi ai. Ipi ti asei sei uve gam chu. Amite ho jong alen thei uvin. Keiho amasang uva khao khu tabep kahi uve ati ta chu. Chua kona chu hung kimu doh tai bola. Egypt gam a kona lunggel hoilou tah a kipudoh u chu, lunggel dan hoilou tah a kipu, makshavot zarot, a kipudoh u chu ipi ham. Hiche pa chu hung hi ata chu. Ibola chu hung hi khel khel ham. Ajeh chu Egypt gam a i um uva chu, ipi ti ai, Pharaoh in, eina suhnem u nale. Suhnem uva i lungsung uva na neo uve, imacha nahi pouve ti pa eisempeh u chu. Hiche pa ahin kipudoh kha tah jeh uva chu hilang Israel gam a i ga ken kha u ta chu. Hiche nekuda pa chu Israel gam na lut thei lou nau chu. Mi tampi tah na lut thei lou nau chu. Nale, ipi ham, kigel nem val. Nale, anava thu sei sei jong chu, kineosah ngai atiu chu. Khatvei a, hapta, Shabbat nia chu ijat ham khat nasei tauva Rabbi Miman na. Ahin, kineosah ngai nati ti jeng u chu. Ahile, ipi ti tai, Rav Yechezkel Levinstein in question doh a, ipi asei em tia le. Kineosahna iti ti jeng u. Hilanga, Rav Yechezkel Levinstein thu sei ngal le ama, koi nahi am, ichan geiya kadosh nahi am ti, ihet thim ding koi, thusim neo chomcha khat gasei tiuvin leu hen. Rav Yechezkel Levinstein koma, Holocaust na, ana gina hi. Nale, mi tamtah sangja, sangja that ding tau chu, Germany a. Ama Israel gam a um ta na. Galhai lut nu student ho. Lungdong ta chu. Rav pa hi, hiche dinmun a hi hashkafa dih ipi ham kahet nom e tia agel ta chu. Rav pa dong ni a che leu, kot ga kil got leu, Rav pa hi umlou dan inte tia, avang ka vet leu, Rav pa hitia ana kitung chu. Suboi ding chu nommo sa uva, thipbeh chan a lut u ta chu. Ai, Rav pa hi, phem khat asei chu tai. Thipbeh chan phem khat ana sei chu. Alung ngai ipi asei ham tia, aga ngai u student hon na. Angai leu ipi asei. Hashem, iti lom lom hia, kei tabang chanvo hi neipeh hitam ti chu. Hiche laiya Holocaust a, aga thi so a, aga thi ho khu koi ho hi vem. Neocha cha kila ka kichep khompi ngen chang ahi ve. Na, ka jil khompi ngen chang ana hi ven. Iti le amaho Kiddush Hashem a thi ding chanvo nei uva, ken ka chanvo pa ka nei lou ham ati. Ai, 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 het thim vam ta. Amahon Kiddush Hashem a thi ding chanvo nei uva, ken ka nei poi ati a lha se ai. Holocaust a. Hichu i Chachamim ho. Hichu chu hashkafa. Thim vam. Hichu chu hashkafa. Rav Yechezkel Levinstein hashkafa langa totak nan nan chu na. Hichu hi ai sa. Aman pen asei. Ngai leu hen. Sira, Moshe Rabbeinu chu nanghon akineosah uvin nati uvin. Nale, akineosah iti Torah mefurash a kimu thei ahi in. Ibang a kineosah pan iti le Zimri chu asut lih jeng thei. Seka ma kati. Zimri kati, pita. Korach toh kimaitopi a chu nale. Keima cha kihipoi nang in lamkai chu ma lamkai tu nang le nang in tu in ta keima cha kihipoi ti. Ti lou pi chu. Mun dang dang imu chu nale. Thil tampi tah imu chu. Hiche chu mi kineosah thilbol dinga kilom behseh lou chu. Songpheng teni Torah Pathen amatah khut a hung kisan. Pathen amatah khut a ahin sut tu songpheng teni tolsena kinei jeng chu. Mi kineosah ding ham chu. Tahsan lou. Rav Yechezkel Levinstein ipi asei. Kineosah ipi ham nahet khel u ahi ti. Het thim vam nahet khel u ahi ti Rav Yechezkel. Ipi asei. Kineosah nahin ti teng tah. Keima cha kihipoi ti ho chu kineosah dihtah ahipoi ati chu. Chovot HaLevavot hunga ipi asei. Chovot HaLevavot, Sa'ar Yichud ama asei a. Ipi asei em tia le Yetzer Hara ahung jin, mihem ahung lhem ji e ti chu. Torah jil nahi in, alou le ipi ham, mihem hou langa hung kipe pan pan tan, aphai. Tua kona mida pha pha, midot pha pha nahung kijil angai tai. Kineosahna kijil pan tan ahung ti ji e ti chu. Ipi ham kineosahna chu, chin lang hou in hung jong le, Avraham mola to ngai lou. Anung langa ba le ne, aga ama agi jep ho. Kipai tete khu ho la in ka to in ti. Nale, to in lang. Nale, mi na pho ho lang to ta, ngai poi moi, macha kahipoi chola to ding ka hling nai poi ti nati ji ati, Yetzer Hara. Na. Abana pia sei be di hai. Min question doh, Chovot HaLevavot lashon ni cho, he di cho. Min question doh le, keimacha kahipoi tin. Hichu Yetzer Hara. Natouna muna jong, houin sunga jong, ipi jong, Amidah pet tin kihoulim jin. Imacha nahi poi, mi masanga chu imacha louvin kimusah in ti chu. Baba Sali, Baba Sali tabanga chun um tangem. Mi lah a nahung um tin ta, ipi ham lampi nache teng tah lekhabu naga kichai chal chal. Min enjoy khat le talmid chacham ni ta, nahisah di chun lekhabu kipoh tup tang. Hichu Yetzer Hara tana ahi ti chu. E thim vam. Chas v'shalom. Hichi ta na chu hung khilha teng ta leu step 1 a chu hung khilha. Aban le ipi hung hi tai, imacha mong mong kahi poi ti lungsung uva hung lut ta be ding, achai chai le imacha khilou ta be di ta. Ei lholha pai pai tai ti jel che rai. Ei chu Chovot HaLevavot na sei. A kineosah jong hi aphabep me ti pa chu hung hi ai. Ipi ham kineosah aphabep me ti chu. Rav Avigdor Miller in het diu chu. Mi khat in Juda Hashkafa dihtah apoh nom ahi a le, lekhabu asang ja het ngai ti chu ahinla, Rav Mizrahi in ipi asei. Asot khat khat ame ti, ati. Ipi ham, Rav Avigdor Miller lekhabu ha simin simin. Hichi chu asot khat ahi tai ti. Ipi asei aman. Pathen in ge'ava chi leiset chunga ge'ava sem ahi a le, ajeh neilou a sem lou hel ding ti chu. Amanchahna um teitei ding ti chu. Kichapousahna, kiletsahna kiti pa hi na le. Ipi a man ding ham. Mihem masanga kineosah ding. Na le, Pathen, mihem, ipi ham ge'ava ti chu. Min a eihin mu teng ta le, jana eipeh lou ding. Na le, ja min a, jana hol lou ding ti chu, Moses ti kha. Jana hol lou ding ti chu chu. Jana eihin hol teng le chu ge'ava chu. Na le. Hia chu mi masanga jana hol lou ding, mi masanga kimusangna hol lou ding, Pathen masanga kimusangna hol ding ti. Hichu chu, hichu ge'ava dihtah. Apha pa, asepa hilou, apha pa. Na le, asepa chu, mi masanga kimusangna hol pa chu, chu ge'ava se. Ahinla Pathen masanga kimusangna ahin hol pa chu, hichu ge'ava pha kit. Ngai them vam. Hia chu Pathen ge'ava ajeh deitah ase nai ti. Chu Rav Avigdor. I sopi ho, ana chi masa ho loi jong, kamchang khat na ka ja chu kan te. Eiho hi Torah ji jong leu hen, koima phat leu lang tu ti chu. Yetzer hara tana ta. Yetzer hara tana thengset chu chu. Ngai them chu Chovot HaLevavot kei sei lou chu, Chovot HaLevavot in sa yichud hama'aseh a sun chu. Kicheh tah sei chu. Chu yetzer hara tana chu. Kei imacha kahi poi. Ajeh chu, chu ani khat na kona chu ilungsunga thasetna tahbeh hung lut ding. Ipi ti tai, kamasanga um ho, Israel gam a ana um ho chu, mi len tahtah ngen ahiuvin, amaho masanga khagav, amaho masanga ipi ham. Ipi kati tai, kha kho tabeh bou, bou kahi hung kiti diu. Keiho, Manipur gam a kona hung kihung ipi kahiu vam. Apao jong kihelou, lekhabu hung kiphong ding. Imacha kahi poi, hung kiti diu e ti chu. Hiche chet chu ihin bolkhel diu chu. Hiche jeh a chu Israel gam hin lo kha lou diu, Torah hin lo, Torah lo lou a hung, Torah pa hi lo thei lou a hung um kha diu chu. Hethem vang. Hiche phe answer pa chu. Len nau inte tahsa u len nau inte hijongle Pathen in eipanpi nau e ti chu. Hethem vang. Eima le eima kidop sang dan hin het jing ngai kha ve le. Chan chu isao tin na le, sei ba ma, sei ngai dam in tin, sei doh da jouse chu. Ibon uva, lhagao lama ihat cheh cheh diuvin Pathen in panpi cheh tauhen na le. Rabbi Hanna ben Akashya אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך.